nơi pe đại sọt bọc bọc căn đặc khang nhưng lý số xem lên lịch sử căn tại nơi kia là cái chuyện của dương khang mình tên hồi pe nó cứ nhom chi dương mu mà tối mu gà mà tối mà tái dương nơi tao mình ai pe nó nhìn thấy có ông bạn thấy quạt căn đặc khang khang mình tên nhìn chút mà tối nhưng chê mà nhẹ tao thôi. ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនជាទីគោរពដែលនិយមតាមដានរាល់កម្មវិធីរបស់អង្គភាពព័ត៌មាន TV Facebook យើងខ្ញុំវិលត្រឡប់មកជាថ្មីនៅក្នុងកម្មវិធីផ្លូវងងឹតវគ្គ3ដែលនៅយប់នេះមានខ្ញុំជាមួយនឹងបងប្រុសសវណ្ណសិទ្ធិដែលខ្ញុំជាមួយនឹងគាត់អាចនិយាយបានថាជាមនុស្សដែលឲ្យតែខ្ញុំនៅពីអ្នកគាត់ឬក៏ធ្វើដំណើរទៅណាមកណាពីអ្នកគាត់តែងតែជួបនៅរឿងរ៉ាវប្លែកប្លែកដែលអ្នកទាំងអស់គ្នានិយមថាជួបនៅរឿងអមនុស្សថ្ងៃនេះខ្ញុំនិងបងអូនសវណ្ណសិទ្ធិនឹងនាំអារម្មណ៍អ្នកទាំងអស់គ្នាមកសណ្ដាប់ឬក៏នាំអារម្មណ៍អ្នកទាំងអស់គ្នាមកតាមដាននៅរឿងពិតមួយដែលខ្ញុំនិងបងអូនប្រុសសវណ្ណសិទ្ធិធ្លាប់ជួបកន្លងមកមានយប់មួយខ្ញុំនិងបងអូនប្រុសសវណ្ណសិទ្ធិបាននឹងកំពុងតែគេងនៅបន្ទប់ជួលមួយនៅឯម្ដុំផ្សារដើមកោអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំនៅតែសេឲ្យទស្សនាបដីមួយចំណែកឲ្យបងអូនសវណ្ណសិទ្ធិនៅសិក្សាឡើយមានរឿងនឹងយូរហើយនិយាយទៅបងអូនសវណ្ណសិទ្ធិគិនគាត់ក៏មកប្រាប់ថាយាយឈឺពេលហ្នឹងពេលដែលយើងឮសូរថាយាយឈឺហើយយាយរបស់ខ្ញុំពេលនោះគាត់កំពុងតែសម្រាកនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យមួយនៅក្នុងរាជនាមពេញរបស់យើងខ្ញុំជាមួយនឹងបងអូនសវណ្ណសិទ្ធិក៏ប្រាប់ទៅបងអូនសវណ្ណសិទ្ធិគិនព្រមថាតោះយើងទៅមើលយាយពួកបងអូនសវណ្ណសិទ្ធិគិនក៏ថាយាយឈឺធ្ងន់ពេលនោះបងអូនសវណ្ណសិទ្ធិគិនក៏អត់ទៅឯងខ្ញុំជាមួយនឹងបងអូនសវណ្ណសិទ្ធិក៏ឡើងជិះម៉ូតូអាគប់ពណ៌ទឹកប្រាក់មកគ្រឿងធ្វើដំណើរចេញទៅវេលាម៉ោងប្រហែលជា11:40ហើយខ្ញុំចាំច្បាស់ពេលដែលយើងចេញទៅដល់មន្ទីរពេទ្យមួយនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញយើងហ្នឹងគឺទៅដល់គ្រាន់តែខ្ញុំឈប់ម៉ូតូទៅដល់មន្ទីរពេទ្យភ្លាមឈប់ម៉ូតូនៅមុខបន្ទប់ដែលយាយខ្ញុំគាត់សម្រាកនឹងព្យាបាលជំងឺភ្លាមគឺម៉ោង12យប់បាទម៉ោង12យប់ផ្ទាល់តែម្ដងហើយនៅពេលហ្នឹងគឺមានគេអូសបាទមានន័យថាគេអូសសាក់សពដែលស្ត្រីម្នាក់គាត់បានស្លាប់ដោយសម្រាលកូនអត់រួចវិញមិនបានសម្រាលកូនអត់រួចអញ្ចឹងពេលហ្នឹងខ្ញុំពិតជាមានអារម្មណ៍មួយក្តុកក្តួលខ្លាំងមែនតើនិយាយរំលឹកដល់រឿងហ្នឹងនាំតែភឺសបល់ពេលទៅដល់ភ្លាមមានក្រុមគ្រូពេទ្យគាត់បានអូសសពស្ត្រីម្នាក់ដែលបានស្លាប់កាប់មុខម៉ូតូរបស់ខ្ញុំជាមួយនឹងបងប្រុសខ្ញុំតែម្ដងហើយពេលហ្នឹងយើងអត់ទាន់បានចុះពីលើម៉ូតូទៅមើលលោកយាយដែលគាត់សម្រាកនៅបន្ទប់ក្នុងទីពេទ្យបន្ទប់ព្យាបាលជំងឺហ្នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយសពហ្នឹងគឺស្លាប់នៅក្បែរនឹងបន្ទប់របស់យាយខ្ញុំគាត់គេងសម្រាកហ្នឹងពិតជាព្រឺព្រួយអារម្មណ៍មែនតើពេលហ្នឹងយើងឃើញយើងមិនទាន់បានចុះពីលើម៉ូតូផងគេក៏បានអូសសាកសពស្ត្រីម្នាក់កាត់នៅមុខរបស់ខ្ញុំជាមួយនឹងបងប្រុសរបស់ខ្ញុំពេលនោះខ្ញុំក៏អត់ទាន់ចាប់អារម្មណ៍អីដែរខ្ញុំជាមួយនឹងបងប្រុសសវណ្ណសិទ្ធិក៏បានចុះទៅសួរសុខទុក្ខយាយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការឈឺស្កាត់របស់គាត់ហ្នឹងពេលទៅដល់លោកយាយរបស់ខ្ញុំគាត់ឃើញសភាពបែបហ្នឹងគាត់ក៏ខាត់ខ្ញុំជាមួយនឹងបងសវណ្ណសិទ្ធិបាទថាឲ្យគេងនៅមន្ទីរពេទ្យហ្នឹងឯងមិនបាច់តន់ត្រឡប់ទៅផ្ទះហើយពួកអីម៉ោងដែលខ្ញុំទៅដល់ហ្នឹងគឺម៉ោង 2:10 គត់តែម្ដងដែលចាស់ចាស់គាត់និយាយថាម៉ោង 2:10 គត់ហ្នឹងគេអត់ឲ្យយើងធ្វើដំណើរពេលរាត្រីអានេះជារឿងចាស់ចាស់ដែលគាត់និយាយតតគ្នាពេលហ្នឹងខ្ញុំដោយសារតែខ្ញុំស្អែកខ្ញុំត្រូវតែរវល់ការងារចុះទៅតាមបណ្ដាខេត្តពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការសរសេរព័ត៌មានទស្សនាវដ្តីហើយបងអូនសវណ្ណសិទ្ធិគាត់ត្រូវទៅរៀននៅសាលាពេលព្រឹកផងចឹងខ្ញុំអង្គុយដល់ម៉ោង1យប់ខ្ញុំក៏លាយាយខ្ញុំ
hay dây robot nhóm cứ cọ bàn chữ thun đi bà cọ bàn chữ thun đi đại sao tại phổ ôn sao bàn để tự kín cọt cọt cọ họ cọt trong từ chuột chữ mũi nâng song xa bọc cọt mà tại nhà mày mũi song xa cọt nâng cọt cọ họ nhóm chữ mũi nâng phổ ôn sao bàn sẽ thấy từ thôi mà tố miên là mũi thì bên nâng bà miên là cục cả cha mũi nâng bây giờ tới nhóm co lia dây rồi bọn nhóm thả lọc mọc tè mọc và tục chua nơi xa đam cô bình bê chân máu nhóm mơ màu màu mùi cút tại mà đâu nè tặng ngọc nè thưa đầm nái chân máu vinh nơi khu nông tì bếp nó nghiền chân ngài đài hơi cực tục đại dây nhóm cột kê nhóm chân ngài bị phơ nơi hiện chữ ta khỏi vậy bê nâng nhóm chi mà tô mà tam phơ có cô... khơi đam chơ bay đam thông bên tên kê vậy tha chia đam đam nực nông pet nhưng ở trăm chục ba đá dương dương trăm ở chục ba dương khơi đam chơ bay đam thông thông về dương chi phơi đầm nào máu dương short bọt lăng bên tên này tầng ngọc này về để nhóm phơi đầm nào mà đo đam chơ bay đam thông thông nè hỏi là về để dương chi ban màn tích thì nạc bê đẹp xó bọt nè ta ngọt nè xó mọi lòng dưỡng cư tự chết đôi mà xin tự chết chứ nè ta ngọt nè xó nâng mau ấy đi lòng cho mùi nè xay anh qua xó mau tiệt nhóm nè đột đực sao bạn sẽ thấy bảo ổn nhóm cá nó còn nơi khmê nha bê đẹp dương thơ đầm ná nè ta ngọt nè xó tự chết mau ôi cứ bọt bọ bọ chuẩn bị này đam chơi nữa cứ nhom chim mà tố nhom mi ở rắm môi tha hết ấy dương chim mà tố hiện du đài hết ấy dương chi ở khuất bị đam chơi bay đam mình sao nhom chơi thằng nghĩa tới nơi thật khơi đam chơi bay đam mới có bay dương hay mà tố pin nữa nhom mà rắm phi này tao ngọc này rắm phi khang mình tên nơi pin đài rắm phi khang mình tên dương chập đam mu mà tố lươn mình tên nói close ngắt ấp miền này kia tao play trộm tìm pet này hỏi nhóm không phận mua ghe hỏi bà ôn sao bạn sẽ thay nấy quát phê quát thay ở vậy đây đại vậy đây nhóm thay như kêu con nhá à sao mọt nó người hia là hia mà hay nó không hiểu nhá bà hồn ở vậy đây sầm khánh cứ lưng lấy mà lưng sấy nữa nó bê đây sầm lên mà lưng sấy mà nẹt đây quát dùng hỏi nâng sấy ở bộ dương chuối nâng căn ta lừa đò cả chị bộ dương khăn người tên hỏi nhóm lưu cho bạn người tên cứ lưu sâu sầm lên ổn nhóm lưu thầm tại dùm mà nhóm lưu xôi xong đây mình sẽ cho chùi mọi người hoặc hơi tên nhóm tên nó cứ ở rõm khơi khoan lên tên mà hào dương nhiệm mơ khuyên mơ stam mơ khối cứ ở mấy khơi mà đứng thật không đây nếu tên đầy xót bọc bọc căn là khác nhưng lưu xôi xong đây mình sẽ căn tả nó kia là cái chuyện của dương khơi lên tên hào tên nó cứ nhóm chi dương mua mà tố mua gà mà tố mà tái dương nơi tao mình ách bác mà tôi chân bị đau chưa bay đau mình bạn cứ dương đôi chia nơi mà cả lại như là tôi con mà tôi dương vui mình còn tay dương như là mới thay dương ở tay phật phật mà con phật phật mà phật phật đi đau chưa bay đau mình bạn nhưng tay ta chăm xin thấy bỏ hợp phục nhưng còn tha bà xem thì không mọi lớn còn áo dương trừ tên nó nhìn thấy phụ ông bạn thấy còn cầm tạc lại khoảng bên tay này chân nhưng bông thở nhưng thở thầm nên thì khi mùi nhóm chút mà tối nhóm chê mà nhà tầng học này phụ nhóm chủ mối nó phổ là miền bàn thờ ấy bằng tiền quạt tê hạt ấy mà lông phụ nhóm chân nhóm phê đây nhóm sẽ khlang khlang tới và nhóm còn lại mà tô suy dương bác tới mũ tiền tay nó tập bác tới mũ quạt hồi chân bà xanh chìa kì dương khơi cái nơi mục móng á bà xanh chìa quạt ai khơi nơi nồng nơi móng tin ạ xoán thì thấy đê không tệ mà sẽ lọc chạy đón này khi đại dương chi dương bay mà tôi tới còn miền bông phổ son sọc mà nè son sọc đại quạt dương là không ti pet còn mà đó quạt hút mau máu này tao ngọc nên là khi đại quạt khơi mà tôi nhóm chủ bồi nó phải ôn nhóm mưa tới đôi sập hiệu ở tây mục quạt bánh bơ mà quạt hút mau mà quạt xua tham cát ấy phải ôn cát ấy mùi cát ấy mùi nhóm ông côn quạt mình tên này tao ngọc nè đôi ở với đại quạt chui sang kêu chỉ vượt dương mà đón thế chứ quạt xua non tham miên hưởng ấy nhóm phải quạt tham bông nhóm chi dương bay mà tôi mà ngày ấy bạc mà tô chọn cả lá màu ngay ọt chanh pin tì pê rồi sao chân bông a chui thơ mày chui vô nhưng ta chui nhưng ta khéo của thật mùi ngay khỏi cô màu cả lại tì pê giúp chân ta pu chun tơ quạt có đa nữa bụng mà tô nhưng nắng
chuôn phụ dương chanh mà đo khéo nè bê đại dương mà đo khéo nè nè tụi ngọc nên đang sẽ lâu cả nó còn nơi hiện ngắt đấy mền u o đôi lâu ấy màu môi màu pi giúp không chân nhung còn chanh mà đo khéo nhưng chim mà tô từ khi nơi ai bệnh tục chuôn là bao nhiêu bấy nhiêu môi nằm phôn thèn ở rộng phi khai sải láng dương còn vô hương nó tập hẹp từ phúc nâng mặt đai rồi bao nhiêu bê nó phục mà đai nhưng còn non từ vua đầm bay phơi ca sồi tắc sồi chạy dân từ tam và pi ni bò dương hai nhóm chúng mình nên sẽ bạn sẽ thấy bằng dễ bị hưởng chi mà tô mùi khnía cứ chuột à xa chuột hưởng ác mà nữa này tao nói này miên mà hưởng tiết cứ dương tây vô po miên cũng nãy trả cho có chuột đối hưởng chân này ní dương còn để nhóm màu chập đào mà cam thì lần người đẹp bấy thế hỏi dương nâng hay nhóm nâng riệp trong để cam thì ní đào cho tây chuột chúng mình nâng bong bong pu pu ôm ôm đại cọt và cọp và bò rút mà tô đúc nhóm nông chi diêm phát đất vô rụp hiệp đè quạt thọp chuột lương nè rút mà tôi đúc pe giúp á nè tặng ngọc nè rút mà tôi đúc pe giúp rút xì khlo pe giúp rút cong bay pe giúp rút mà tôi cong bay thì pe giúp rút taxi ta mà đã khai pe giúp nâng dương nông chi diêm thôi cầm thì nâng ao lo hầu như nông cho tư thôi ca sầm phe quạt to to tai mà đâu hầu sầm phe nâng mẹ sầm phe nơi mà cả lại đôi nông sịp vô chứ nhé dương nông ao quạt đất nhóm nhôm chi bởi nhôm chi mà tối cái nhôm chi mà tối chỉ mỗi lần cọt mông ai cọt thì dây rương đây cọt thọp chuột với ấy nhôm coi nó bị khỏi cọt hỏi ai cọt thật đập nhôm thật đó là cái lại bứt cá đây cọt bán khơi nơi rương ạ mà luôn nó to là tại mà đòn hỏi cầm thì nít mền miền đặc nông bát tê là bao dương ấy nhôm khơi miền đặc nông bát tê cho ra nó đây này chất hàng là bao dương đại cây ban và cà hỏi cọt thật tu ban cà quan tro khăng phong đại ao quân sân khâm thanh nhẹ từng ngọc nia nâng tạm đá nợ cảm thấy mấy lâu người nghịch vẽ bay từ ngọc này phòng đây bà miền chậm nói khoác khai đấy xuống khăn trời phơi tốt bà miền chậm nói khi nhom chậm mới nợ phổ ôn sơn sẽ thấy như vậy tới miền chậm nói lương luôn khoác khai trăng nam mình xong rúng xuống phục mai bông phổ ôn khăn tay ở phơi tốt ở khi nhom đang pin nhẹ phòng ở cồn miền tây.